Beirniadaeth Gystadleuaeth y Gadair Eisteddfod Caerdydd 2021. Daeth 12 ymgais ar y testun ffenest I lawr beirniad. Mi gewais I a Ceri Elen fy nghyd-feirniad bleser garw yn darllen yr ystod amrywiol o gerddi. Bydd beirniadaeth ysgrifenedig ar gael ar gyfer yr holl ymgeiswyr, ond am rwan hoffwn ganolbwyntio ar yr rheini gododd i'r dosbarth cyntaf. Roedd Ceri a mi yn gytun bod 4 cerdd yn codi I frig y gystadleuaeth, sef Daw Dydd, Hiraeth am Gymod, Silien ac Ymwelydd. Cerdd yn y wers rydd gawsom gan Daw'r Dydd. Yn ddi, mae'r bardd yn annog ei hwyrion I ddod yn nes at y ffenest I ganu iddi yn ystod y cyfnod clo. Gweitha'r hiraeth creulon, mae'r gerdd yn llawn gobaith wrth i'r bardd edrych ymlaen at y dydd pan gant ddod ynghyd unwaith eto. Cywydd gawsom ni gan Hiraeth am Gymod, sy'n olrhain hanes ymosodiad terfysgol hiliol ar eglwys yn Birmingham, Alabama yn 1963. Codwyd ffenest ar y liw newydd yn yr eglwys, wedi dilynio gan yr artist o Gymro John Petts, sydd yn darlunio Crist fel dyn du. Mae Hiraeth am Gymod yn gynganeddwr Apple a llunio cwpledi fel hwn. Yng nghenefin casineb, Duw sy'n wyn a'r du sy'n neb. Mae'n amball I lithriad mesur yn y cywydd, ond mae Hiraeth am Gymod yn fardd taer ac mi nes I fwynhau darllen ei gerdd yn arw. Cerdd yn y wers rydd gyngeneddol gawsom gan Silien, ble mae'r bardd yn adrodd hanes cynhebrwng hen fodryb, a'r gorchwyl anodd o wagio'r tŷ neu glirio tra'n galaru. Mae ganddo ddisgrifiadau byw a chofiadwy, fel yn y llanast albwm lluniau, estyn am yr amlenni plastig, pipod drwy'r ffenestri papur a'r enid o fywyd a fu. Mae hi'n gerdd deimladwy gan gyngeneddwr greddfol ac nad wyf o reidrwydd yn hollol sicr efo'i ddewis o fesur, efallai byddai cywydd neu gerdd ddi-gynghanedd wedi gweddu'n well i'r testun, llwyddodd y gerdd I gyffwrdd angholon. Cawsom gerdd yn y wers rydd mewn 2 ran gan Ymwelydd. Mae'r rhan gyntaf yn atgof o'r bardd yn sefyll gyda'i mam wrth ffenest ysbyty'r Rhondda yn gwylio'r ceir yn dringo'r rhyw pen Rhys at y ddelw o'r forwyn fair. Mae'r bardd yn myfyrio ar y ffaith na wyddai'r ceir na'r ddelw fod rhywun yn ei gwylio o bell. Ni welant hwy y ceir na mair, na ni'n 2 yn gwylio gyda'n gilydd o'r ffenest. Mae'r ail gerdd yn perthyn I gyfnod diweddarach ar ôl i'r bardd golli ei mam, ac mae'n gwneud pererindod digon chwythig at ffynon y forwyn fair, ac mae hi yn cael clo a reiling sinig rhyngo fi a'r dŵr. Mae'r gerdd yn fyfyrdod personol a soffistigedig am natur ffydd, colled, perthyn, a gwerth dyfodau mewn byd ôl Gristnogol. Mae hefyd yn gerdd lwyddodd I godi gwen gyda'i gosodiadau sardonig fel pererindod od yw hon am pocedyn brotestanaidd wag o roddion, dim aur na carian, na phileri cwyr I fair, a gymerau gerdyn debyd. Dywedodd Ceri fod Ymwelydd wedi mynd â hi ar daith ddaearyddol, emosiynol ac esbrydol. Fe apeliodd y gerdd ataf yn syth o'r ddarlleniad cyntaf, ac mae hi'n datgelu haenau pellach o ddyfnder ac ystyr gyda phob darlleniad. Mae Ceri a minnau yn gytun bod y 4 bardd ar y brig yn gwbl deilwng o gadair Eisteddfod Caerdydd, ond roedd y mill 2 yn gytun hefyd bod 1 ymgais yn gadarn ar y blaen. Ymwelydd yw bardd mwyaf uchelgeisiol y gystadleuaeth, a'i cherdd hi yw'r gerdd orau. Mae hi wir yn fraint ac yn blesel cael cyhoeddi mae prifardd cadeiriog Eisteddfod Caerdydd 2021 yw Ymwelydd, llongyfarchiadau mawr. Wel, gai ddiolch yn fawr iawn I Eisteddfod Caerdydd yn lle cyntaf am drefnu bod na Eisteddfod dan y fath amgylchiadau eleni. Felly diolch arbennig i'r pwyllgor am ei trefniadau. Diolch i'r beirniad bod nhw wedi ffindo rhyw rinwedd yn ynghynig i'r gystadleuaeth. A gai ddiolch yn arbennig efallai I Geraint Edwards, y sar sydd wedi cynllunio y gadair hyfryd yma
A hefyd am ei heilioni yn ei roi e fel rhodd i'r Eisteddfod. Diolch yn fawr iawn i chi gyd wrth y modd. Ffenest. Mair o'r ffenest yn ysbyty Cwm Rhondda. O'r ffenest, cawn wylio gyda'n gilydd geir yn dringo rhyw Pen Rhys. Pererinion un prynhawn o haf yn araf lusgo fesul hwb a ger i fyny'r llethr anfyddeuol. O'r fan hon, ni welwn faint sy'n oedi tu'r topiau llwm a'r tai i fwytau chips neu hufen ia o'r fan. Na faint sy'n mentro heibio i adfail muriau cred at oes y fi, at fair, i olrhain rhifau bri a'i braint a'i bus mewn gwirthiau concrid. Y baban yn ei breichiau byth yn disgwyl rhys o gusan, cyn rhuthro nôl i waelod cwm ac annibendod byw heb fendith. Ni welant hwy, a ceir na mair, na ni ein dwyn a'i gwylio gyda'n gilydd o'r ffenest. Mam o'r ffynnon. Taro llwybr union trwy'r rhedyn, trwy'r adlodd o bacedi creision, caniau coc a gwaith yn y gwair hir, at i'r ffynnon. Cael clo a reilyn sinig rhwng o fi'r dŵr sy'n dal i lenwi'r cafn dan do. Pererindod od yw hon, am pocedi'n Brotestanaidd wag o roddion. Dim air nac arian na pheleri cwyr i fair, a gymerau gerdyn debyd, ac mae'n rhy hwyr o sawl canrif i geisio credyd trwy gyrchu yma ar fy ngluniau, fe credwn wir bod gwerth yn hynny. Ond mae i'r lle hwn rhyw hyd uwch cilni'r cwm, uwch toiau'r tai a ffigiadau cydwybod goleuadau diwetydd sy'n fy nhynnu ato'n gyson i ymlynyddu. A heno, ar awr ymweld, gwn am un sydd a'i ffydd mewn ffenest i'm dwyni ati. Rwy'n codi llaw amhosib ar mam o dir ffynnon di ffenest, gan droi i ddringo nôl trwy'r rhedyn, trwy'r gwair sych, a chynnig deigryn poeth i fair wrth basio, cyn prynu hufen ia o'r fan sydd ar fin cau.